Assalamualaikum. Ketemu lagi dengan channel Habib Betawi dimanapun Anda berada. Dalam konten Betawi punya cerita. Kali ini Kong Sanip mau nyenengin istrinya, nyenengin bininya, Nyak Rodie. Diajak ke pasar malam. Sampai pasar malam ternyata loket ngantri. Kata Kong Sanip sama bininya Nyak Rodie, "Lu tunggu di sini, lu duduk diem-diem baik. Gua ke tempat antrian karcis buat beli tiket buat kita bisa masuk ke dalam." Gak lama, setengah jam kemudian giliran Kong Sanip yang dapat giliran beli tiket, beli karcis buat masuk ke pasar malam. Dia tanya ame tukang tiket, "Mas, masuk berapa duit untuk dua orang tiket?" Kata tukang karcis, 120 ribu, Kong. "Wah, mahal amat, 200, 120 ribu." "Lah, ini udah paling murah, Kong. Di tempat-tempat lain bisa 200-300 ribu." Kong Sanip mikir, di rogo-rogo kantong celananya cuma ada 100. Dibeli dua kagak cukup 120 ribu. Udahan ntar buat ongkos pulang mau jalan kaki. Akhir Kong Sanip dengan akal yang memang rada-rada cerdik, dibeli deh satu tiket, dikasih ke tukang karcis, dapat harga satuan 60 ribu, sisa 40 ribu buat beli bakso sama jalan kaki, sama ongkos bar nggak jalan kaki. Singkat cerita, Kong Sanip nyamperin Nyak Rodie yang lagi duduk. "Rodie, gini, tiket kan sebenarnya gue mau beli dua. Berhubung harga karcis ngelebihin daripada gue punya duit, gue beli satu biji." Nyak Rodie ngaget. "Lah, gimana ceritanya, Bang? Kalau satu karcis, ayo dong yang masuk. Abang kagak." "Oh, bukan begitu. Gue yang masuk. Lu tungguin di sini diem-diem. Ntar kalau gue udah masuk, udah gue puas, gue keluar. Ntar sampai rumah gue ceritain gimana naik ontang anting, gimana naik helikopter, gimana naik selancar dan sebagainya. Yang penting gue ngirangin lo, gue ceritain deh. Kalau bisa gue bikin ayunan buat lo." Dah oke ngomongnya, Rodia tinggal. "Udah sampai sini aja deh, Bang. Gak usah nyenengin gue. Lo masuk deh sendiri. Pulang gue kunci pintu." Nah, begitulah ya. Jangan lupa subrek, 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 pencet loncengnya biar dapat pemberitahuan dari channel Habib Betawi. Itu saja, ada makna yang tersimpan, lihat di deskripsi. Kalau bagus, bisa girangin hati kita yang lagi COVID begini dan keadaannya, senang hati kita, share, bagikan. Sampai berjumpa lagi dengan channel Habib Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.